Insung mite ho jouse sun pha. Hitabang phat pha eipeu Pa Pathen ithangvah uvin. Tuni chu pate ahung tam uve, pate nikho ijeh ham. Tresin lan sah la hung dingdoh soso jeng uvin. Ngai phavet le pasi lho akom u ham. Lhagao a hal mong mong hi vam cha kihe thei tapon. Hung dingdoh u le kipa min ai tia chu nisih le din ji de. La sah lam ji de. Adang ho din, adang ho la sah le ding hi vin, Tresin an sah le hung ding uvin. Hichang chu dal mi kuchi kala he tiu chai kit tan na. Pasal ho hi aki kihe thei lou ahi jeh chun hichan chun ana hethem phat u hitin. Tuni pate nikho ahi toh kilhon in pate jana. Ibonchauvin nute jouse le chate jousen pate salam kan pe uve. Ana kisalam tou te. Ngailut salam achungnung pen chi chu hi eipeh thei sun u. Adang chu kipe hih jongle hesa soh kei u ahin na. Ngailutna eipeh lut lut uva insung dim dim a ichen u ahin. Hiche chu ngailutna sangpen ahitan, seilouva het dei jenge. Nikho ho hi iman teng le. Jani chun chapang khat ahin pui uvin. Apa chu kum 3 masanga ana bei ahitan. Tuni nikho ding hi ahuphul a kap. Achi chu taosah ding ahin pui uvin, kei jong chu a break umlou chun kahousi pai pai in, ahin puipa jong, chapang nu jong chu. Ipi dinga chu, hita chu kap deh don, akei chun jani khat vin dunga chu thi kaisa le, tu hi akum 4 na ding ahitai atin. Ahile miten jing le pate nikho mang dinga kei kapa umlou atia ta chu kingaise ahi. Hiche nikho kiti ho kingaisetna dinga kimang ahipon, pate hon phat tah tah bilkol u ahon uva, nikho khat kiladoh a mo dinga kisei a kimelchihna diuva kibol ahibouve. Galunghal a gakah kah na dei hi. Holpoh liuva ngai diu na. Pate nikho a thu kisei phat tah tah a kingai diu tamin. Pate nikho bolpi ahibouvin. Kahlou de kati le akap nu chu ahung nuiyin. Ajeh chu mi acha jong apa jong anu jong hinkho jouse neipa Pathen ahin na. Tunang ilah uva pate bei dimset ahi. Ahi chu chi kapi uva pate nikho le chun ipa ingai a kah jinga pat a kingailou kiti chu bol thu hi chu. Niseh a ipa ngaina kah ding, inu ngaina kah ding. Anikho niseh seh a chu gakhuti lot lot jong ngai kasa nai sa hi. Nidang le ipa imu le kilunghang a, kiha kigilgil a, Father's Day nia kakikap kiti mong mong chu. Hiche bol thu a chu Pathen in adei pon. Nute nikho ho hin sei ding atam in na. Pate nikho hi tam behseh lou chu. Chu jong hi pohnat um ta. Ajeh chu. Pate nikho hi kipho nikho, nute nikho kivahchoi. Nute nikho le, nute kivahchoi. Pate nikho le pate pho nikho. Tuna jong ipi ngai diu ham kihelo. Ka igel gel le pate hi nom umlou be. Chate jong akah le he pa ti mong mong lou. Ikah le he nu kiti soh kei. He pa hi kimo ti lou. Ahi cha jong chu het dei tan na. Counseling mun a khun evangelist pu toh mi lah khun kakina ji hon in. Iti phat le kakina u ham tile, Adam le Eve a ho kakina u. Thil jouse suse hi Eve angoh ji chu, Eve angoh ji chu. Ken Adam kangoh. Ahi cha ho kahung kinil ji hon in ajeh chu. Bible a jong mi khat ati chu la na. Mi khat jeh a chonset lunga mi khat jeh a huhhingna um hi chu. Ahi cha chu Eve jao mong mong lou ahin. Aman Eve kon ngoh jou kei ding. Adang jong ha kasa pon. Pathen a thupehna don lou a vah amang jal a na. Ahi chu vah hung kinungle le a, ahi chu lang hian hun a theichang chu akineh kha a. Ahi chu vah khu an het het na, amit lam hung kikeu a chu vah theichang na na. An dal pen a an kisem khu chu chu. Kalungdamna pen chu khu hi. Cotton ham, anal nal ham, an dal pen a cho le, tham in te anal dat dat cho ve ato vo. Ahi chong chu, ahung lui thim a, abut thim le ha asau. Chu vah theichang na an kichen khu chu me kalungdamna. Theichang na chu hung ko kit ding na. Theichang na ham bet chu hung go ding. Hichu chun dal pen a hin kichen ding chu iti di tam chu chu gel tang u no. Aham di dan dan. Kal khat kal ni song u le ko la gam di ta. Got, sim tila pana mo got na chang pan we. A chonset u a po jou hi va tuni chan. A mo jai bang genthei tho u na. Nupi ho jong na jinei na kisem e tile. A kisih lou nam vam tile khat cha um ngai lou. Kem ka chian phat la ka doh jion. Kisih soh kei u. Pasal khat jia ka nei jouse kisih lou khat cha um lou. A kisih thei lou chu themkhat a vat ai ngai lou. Gai a hah dan. A gai lou hon hahsa kit dan na. A gai lou jong le jipa ji, a gai gai jin jong le jipa ji. Nikhat na kan vanu chun cha 13 anei. Ahivanga louna toh a nikho tha chate chu va 13 anei. Na jipan a cha khat bia na thapi kham kati lou, ei langa. A tui khat chang ini asa kha he. Ka sam di chan e. Ahivang chun khulai langa chin te mit tol le le na lai ve to 13 anei vang chun. A mit ha chu jang lou lai mai thei, ke tet tur khun ha kit mai thei. Ya pate phatna sei ding hi. Amaho hi, Pathen melpoi jiuvin, ijauvin, agun uvin, aloupi uvin, chi choi jingin na. Adang a vang chu seida taute. Isei sei le lung hung hang de. Nikhat ni news khat kavet le, doctor khat in, a patient ho khat avet chu an suhset. Chuva doctor lentah nun case an bol an sama, doctor pan kai phei u chu, doctor jouse kagel doh. Kati chu gamsung uva doctor jouse kagel doh e kati hi. Amang chu doctor lentah khat hi chu. Akhutia hile chun miching pen ho ban hita cham thei le na. Cha 13 hin nei a, beri hin chem a, ju hin don a, lou hung kon ding, chuti da da ham kati hi chu. Ahinla pate bei in tuni ni hoi hing thei pouvin na le. Nati uva. Pate umlou hile chate hoiya kilah diu. Nute tai man jou kei diu ahi ta. Amaho jal in cha inei uvin, tu inei uvin, inam u, igam u tin ipung uvin na. Ahi chu kiletsah piu ahin. Ahijeh chu abul a pat a amaho hi sapsetna gotna hung chang peh ahi jeh uva hi. Vangam ni jong lei ti diu ham ti kalung kham e. Kipan lou lai a min Eden hon a koi, Eden hon a garden nga a min koi a, theina a kichen pan u ta chu. Eve jong hi amosah teitei u. Eve chu mo lou chu, thupi jong chang lou na. Ama kithopi dinga koi maimai u le. Mi agul chu na galhep hi chu achang am jeh a chu na. Theiga hi naneh le namit lam kikeo ding, nachih ding ati jeh a chu thanom hi chu. Nahung chih ding nahoi ding tile thanom behseh a aneh. Ahi cha u dam hung phat na chu heu nang jong neh nati le. Gel sese lou a, u pang chun aneh kit. Na. Amaho in numei hi, ahoilai lam khat chu, apat alhin popo le, mo anui nui ve tau vo. Mo adei dei, mo akipapa khat nei uvin tin. Kholchil sese um talou na. Ahi jeh chu aneh le, ahi cha chu, aman Eve angoh uvin. Eve chun ipi dinga lah a neh ham ti hi chu. Aman thupi neilou chule ipi dinga chang a dalhah ham kati chu. Hoiya che ham chi kholdoh a pha. Santi soi langa dam chi nei kakhol ding chu. Hon le a chu thipbeh a Eve koma chu um ding a hoi langa vahdoh ham na. Ajinu alhep ma, nungah ahel a che ham, judon a che ham, tha ipi a hoiya che ham kihe talou chu, thipbeh a um ding chu mi Pakai in aseina mun a chu. Aumlou jeh a vahdoh kah chu khatnu chun Satan in ana lhep hita chu. Tunang pasal vah hat hon a inchen asemdoh lou pi chu. Thinglhang langa che uvin tin, nu thoi jat ham khat in kimupi uvin tin. Phai langa che kit uvin tin, pangal Meitei nu thoi jat ham hol kit uvin, akisei la ha e. Hoiya nache em tile job card kaboipi e ti uvin tin. Na school kaina diu kaboipi e ti uvin tin, hilou hel. Mi tampi kahet. Ava sot behseh phat le nan in langa kile uvin tin na. Acha Adam jong chu ahita chu avana lama chu Eve chu min alhep lhah. Vah hat lou ding. Navah hat u toh. Sajai naneh u nakigeldoh masat diu chule. Theichang na andal pen a nakichen u jong chu nageldoh diu. Tuni pate nikho ahi. Vangam ni teng le jou le theichang na nakichen kha kit diu ham ti jong igel u ngai in na. Hinla tuni hi athupi in vannoi in. Jarvis le Julian, nute nikho ahin phudoh hon a, amani nucha kingailut jeh a. Nute nikho manga achenauva hi. Pate nikho man ding jong hi ahin geldoh uva. Nute nikho kiman jou nunga pate nikho hung kiphutdoh ahi. Hichu vannoi in, pa jong hi aman tam e ti ahetna dinga pate nikho, pate ngailutna, pate phatna, Pate ding ta nikho khat hung kiladoh a hung kisem kit. Mihing semthu hijongle in chepi u ahi jeh chun ilhuh uva hin achang in na. Good Friday i ngau, Christmas i ngau, Mother's Day, Father's Day i ngah jiu chu. Tuni hi pate nikho chu ahi jeh chun. Jingkah katho le, mi ijat ham khat in pate nikho pha in tiuvin. Apa jong kihi ngap lou a ipi agel ham. Pa a igel ngap ham kati in. Apate ho chu thot le thu khat, anumei le numei jong chu Father's Day ga kiti uva. Ahi chong chu igel le gel tah khat ahin. Sei ding umlou man a ngaina pa imat u hita chu. Hichun tuni hin ngailut umtah pate, Pathen in alim le mel pua sem, vannoi losoh dinga chi le phung le chang khai dinga Pathen asem, aphatthei bohna pate adeh in, Kuki chanu ho dingin Kuki chapate na, in neipui na nei khah u hi mi vangpha ive. Khat le ni alol lop jep in gam dang dang, jat dang dang toh kicheng uvin, naboi kei uvin. Father's Day jong naman ham, naman lou ham kihe talou. Apangal toh kicheng ho chun ipi Father's Day jong het tah diu ham. Nikhat na isopinu jong chu kataopeh uvin, video a chun ana mu diu ahin. Pangal toh kicheng in, cha jong anei pon. Hung doh tan kati le, ka inneipun athi kona ivailhahna chu kageldoh a kamu um ahi atin. Pathen nahou nam kati le, amaho hou hou kahou ahitai atin. Gangchal a nakihung doh ding, Pathen nakihou a phatah a counseling a najao a, umna ding nanei lou le cha nam de kati lhonin. Hoipu toh kahoupi lhonin. Nute tampi vangsetna jal in, gel lou lou a ji le cha nei jong um nai. Eiho lah jong phailang a ji nei a, phailang lut thei talou nute jat ham khat jong nam den uvin. Amahon vang eimi nupi ho chu, ahile amaho langa ji nei ho chan that uvin na. Tampi asuboi uvin. Eiho langa Meitei nupi ho jong kitaosah diu ham imacha kilo poi. Pathen cha ihi jeh u chun. Hijeh chun tuni hin muntina pate ana dam jouse, inam pumpi uva pate jouse life a ho jong ingailutna sangpen tunin iphongdoh kit uvin. Pathen in damsotna peu hen lang, igam u pa banga ilun niu le abonchang keu a service ipeh diu ahi. Pate jouse. Akhuti le vang nasa momo ji jat jat nanei got tadi vem ti jat nam. Kasam nehsah a ji khat, kajinu bouseh ji nei nge ti sese peh di. Thum le li in kop ding ho chu peh lou hel de. Pamang ho tabang hi kitup chan a peh le de. Amaho apha uvin na. Hia chu tuni hin, muntina nikho loupi tah in an kong sem loi. Ahilou le nute jong chun methai beh jong chu vai choh diu ja kihe phalou a ja chu kahung kona chu kan geldoh. Pate nikho a methai beh kihom talou, ibol khel tauve kan ti ahin. Hijongle pate nei hethem uvin lang. Tunin pa umlouna insung le pa umna insung jong akikheh dan kidang ahi. Pate aum u jongle kikap, aumlou jongle kikap ahi. Adalhah chate jong akap uvin, achenpi chate jong kithing thing a kicha cha a, apa hung vailhun ding kigong a kicha pumpum a apa ngah jong kidimset. Kapa jan le hung lhun lhun le iti ti jongle hung kham ding ta, chapang neocha cha imu thei lou a kiging jong um e. Konkhat chun kapa hung lhun ding, eitaopi ding, neh thei chom ta kinem tah a ngah jong um, kibang lou ahinla. Tunin eiho nam mite chu Pathen cha ihiuvin, Kuki chate chu, ichate ijiten, eikineppi na banga hing tuni chan a, pasal pha ihiuvin, mailam a jong, hitabang chu hijing ute ti jong chu, tilkhouna kahin nei nom e. Kongtol hijiuvin, Pathen thu a konin veu hitin, tuni hin papha le pasei ngailou hinkhoa kona ipi imam ti chomcha kitilkhouna ana nei u hitin. Tulai hi, akoi akoi imu chim pouvin akilal mama jengin, imut lou kisei sei jong hi chim umin. Chomcha Pathen thu a ana veu hitin. Genesis bung 17 chang 1na a Pathen in Abraham ana houpina le, Abram Pathen mipa, Pathen cha tuni a, vannoi jin, hiche Abram chu, Abram hi nalai hi, na chiva hi. Abram hi Pathen in tahsan chate jouse dinga pa a ana gona, eina koipi uva tuna tahsan chate dinga ipau ahitai. Thangneo ma boi khat hung sim kilai kah chu bung khat bung ni hung sim doh ta boi. Genesis 17 na 1 le 2 hung sim o. Abram chu kum 99 alhin in, Pakai Abram henga ahung kilah in ajah a, Keima Pathen hatchungnung kahi. Ka angsunga vahle jing jeng in lang, chule nolna beiyin um jingin. Keiman kei le nang ka a dingin kakitepna napeng katin. Chuteng le hapuna kapunsah ding nahi. Amen. Ange, kipa me boi. Pathen phatthei boh. Hichea hin Pathen in Abram hi kum 909 alhina hi akihoupi ahi. Ama hi Pathen in phatthei aboh nailou a, amin chu Abram ahin, phatthei aboh jou a chu Abraham ahi. Abraham, Abraham. Amin hi Abraham ahi, masanga chu Abram ahi ama hi na. Amin hi ana pe nailou. Phatthei aboh dinga hi amin hi ana khelpi ahin. Hichea hin kum 909 alhina Pathen in akihoupi a chu, kum 99 alhina hi akihoupi a, kakoma kajet kavei ahin naichan, kamu thei le kalim le kei toh kinai in um in ti hi Pathen in ama hi atepna ahi chu. Pathen in ahitia, ama toh kinai dinga hi amite hi ana dei jing ahi. Adam jong chu ama toh kinai dinga adei dan dan chu, hiche garden sung khat na chu ana koi chu, hon sunga chu. Hiche hon lailunga chu nomtah a ama kom cha khat na a-ang sunga um dinga ana dei, aga vahdoh jeh a chu lhepna ana lut. Hiche Abram jong hi akom cha khat na kanai vel a, kakoma kitah tah le nunnem tah le nahina bang tah chun um jing in tia Pathen in ama hi atep. Hia chun Pathen alunglhai in, achunga alunglhai jeh chun phatthei aboh in. Amin jong Abraham atin, amin akhelpeh in, atahsanna vang chun achunga na atong pan tan. Ahile Abram hi mi engse lou, Pathen nei, chamna nei mi, mi gunchu, mipha. Chule Pathen phatthei boh achan dan agancha maimai jong chu ihet soh kei diuvin ijat hitam. Nei le gou jousen jong Pathen in phatthei aboh in. Alungtoh pa ahi jeh chun. Chule aman a-u anao asopi jong angailu in, lampam a gangpi phung noiya, Sarah toh ana um lai hon a chu, lhambuh sunga ana um lai hon a chu, Sodom le Gomorrah sumang dinga hung vantil teni jong chun lampi chu ana jot chu. Ana jotna chu eiho kihile, hoilang ipi achi chin ana kichi tave ta, donlou ding hita, limsah lou thei chu. Vantil ahi jong het hon lou pi chu. Sarah jong hi aphat dan chu na. Ahi chu Abraham in Pathen anei a, Pathen ging mi ahi jeh a chu automatic a jinu jong chu numei le bal keh chu alhah lhah na hi chu. Na le hia, nati uva nute ho. Numei le bal keh alhah lhah na hi chu. Ajipa hung nal thim, hung chalak thim ho chu ajinu jong khuti thim ve ta. Atile naham mo bel bul jong le hung chalak thim hiu hiu, ahilou le ipi ham khat hung hin dan kikhel thei chu. Lhagao mi tah chu ajipa ju le sa ne ahile, tao ji helou a jong ngobat na kium thei kit. Hichea hi Abraham phat jeh le Pathen anei jeh a chu, ajinu Sarah jong hin Abraham chu aja a, iti akou am Pathen ati chu. Aja dan dan chun Sarah in Abraham khu, Peter langa khu ivet ahile, Pathen asah chu, Pathen thangvah in um hen lang. Ichan geiya ngailutna le jana chu Abraham in akilodoh hitam. Hichea Sodom le Gomorrah sumang dinga Lot chenna khoa kisuhmang ding kona hung teni vantil tenin hiche lampi ana jot laiya chu, hiche Abraham le Sarah chun Pathen anei hon dan chu akou hon a, o, gollhang teni, nao teni, sopi teni, hoilang che ding nahi hon am? Hung kichol hon in, hung lut pa hon in tia akou lut chu Abraham in amani chu. Vantil ahi jong het lou pi chu. Ahi chea chu akou lutna chu, ajinu koma chu, acha than in lang, changlhah sem in lang, an tui pinpin chu nehsah in ati ti chu na ti jong ati hi chu. Ahile Sarah jong chu nibang ni sasat toh, kagenthei toh, jin jong hi nadei e, nahou ve. Jin jong hi nangai ta phun lou hi chu. Kipah tah a Abraham in asei bang banga chu, ajan hon a, availhun hon phat na chu, vantil teni chu alungchang asuhkhah ta. Alungchang hon asuhkhah phat na chu, atoh gon hon lunggel chu aseidoh. Hiche thuphon tila, hiche jeh a nikhat kakan lhum kei chu. Pakai imacha kailou vang uvin, nalhachapu hin, kachapa baba nahin, neopi holoi ahin, jingkah nilhah a, atila chu live jong kapeh u chu taona na. Nanga toh kinang toh kikhen lou a, kiman a kakihou jing lai uva chu, nalunggel le thilsoh ding chu na-im jou ta ahi a le, hiche lai mun a nahung sei ahin. Hiche hi koiin ba hetthem thei ding ham Pakai, ken vang kahe kati. Abraham jong hin ama bou in hente kati chun akoiman he hi ve ta. Chule vantil teni chun Abraham lungthim chu ahet hi chu. O, ama hi mipha, mi kitah ahilou le, mi simple ahilou le, hiche vang hi asunggu amu hon phat na chu vantil teni chu Abraham koma chu pohkeh hon ta. Keini hi Sodom le Gomorrah sumang a che ding kahi ti chu seidoh lou a che hon hi ti chu seidoh angai lou chu. Tu chung i gal u jong chu, seidoh lou di bou chu, thipbeh a min gal i hung bol diu pi, ahung seidoh na lamai bang min sit i tho. Pakai in alungthim i suhkhah jeh uva chu ahung seidoh sah chu. Hiche uva jong vantil teni chun, Abraham lungthim chu amu lhon a, Pathen in aseidoh sah lhon. Ahile, hiche lai mun a chun, kasopi khat acheng e ti, ageldoh chat tah chu, Lot chen ahet tah chu la. Iti le kihuhdoh ding ham tah hi, nasatah Abraham aboipi tah chu nale. Kitem uva, mi ijat nama mi nga, 50, 100, 10 ati la, ahol lou imacha cha um talou. Ahivanga che lhon a chu, aman anaopa um chu aseipeh tah chu angailut jeh a chu Abraham jeh a Lot chu na. Aman jong vantil teni hung chan ahet kit na, hilai a ka in a hung lhung lhon o, hung geh lhon o, tile khopam, kholai dunga geh lele a, um lele ding kahi lhon bouve, ti. Ahipoi kei in a hung lhung lhon in lang, kachate jouse mun chom a gehdoh sah in kating, ahilou le lupna nom pen ong lai le so ong in kating nagehsah lhon nange ti chu. Hiche Lot in lunggel hiche ana nei kit pa jeh a chu. Vantil teni chu la lung akhel kit lhon a, aman a chu lut lhon hi chu veranda chu na, galut kit lhon a. Alungthim amu lhon jeh a chu, ama koma tham dinga chu che lhon le. Hiche khopi hiti sunga chu mihing khat cha na, ahilou le thilkeu khat cha, hoidoh lou a, Lot chu hung doh chu. An neipi jing jong jao talou pi chu la. Ahung le akinunghei le, che kisoh tai tiu hilou ham na. Akinunghei a nei go ho, avet lal val a. Hiche chu ipi dia iseidoh ham tile, Abraham in Pathen anei jeh a chu, asopi ho jong ahuhdoh phah. Tuna Kuki chate, pate hijat in, Jesu inei u le, inam u iti kihuhdoh da ding ham. Galkap lang hihen lang, taona lang hijongle, lhagao le tahsa a, Pathen in pa hijat ho hin, iti gal najo da uva nahuhdoh da diu ham kati. Abraham lungput tabang chu iput uva le, gal jong josa hin, tahsa lhagao a phattheina jong umsa hi. Tunin Abraham bangin chonnem in Pakai toh kinai in, Pakai koma um pa hiu te ti kaseidoh nom e. Aji achaten ajin jong, alungsetna, angailutna, hetna, aja a thu aman chu la. Tunin pate tampi, ahung uvin alhase uvin. Kajinu ka control jou mong mong tapoi, aiti ro kai tai ti jong amu uvin. Najinu chu aki namat toh lou e kati. Tahsa aki namat na, lhagao lam ki namat lou e kati pi. Pasal ho kimat athim athim u chu. Ki nahet u chu na, loi ki ho khu na. Tani nim ho khu. Ahi chu vang chu aman thim nauve. Lhagao lama ki namat lou e kati. Sil le loi ho ki chu amat thei nau chu. Lhagao ki amat ngai chu la na. Pa khat hija, maicham a jong tou lou, kisemdoh vo. Maicham sem tau te, maicham nikho kinei ji khu la nam dan chu. Niseh chu maicham nikho dia, nikhat a chom be la ro jong khu dih kit lou chu. Map ni jingkah le khu, Sunday manan ngol loi. Ahilou le, ipi ham Sunday ni jingkah, Sunday ni lhah khat a maicham sem loi. Ahilou le Monday ni a pen, imana pen nikho chu maicham a jang loi. Chu jong abon a Juda te tabang melchihna ho, Pathen ihouna ho, Pathen in sang ponte kati. Atahtah pa bou vet ding hi ana. Ipi chu hita jongle, maicham le kongtol ding le, insunga Abraham banga Pakai koma, atu acha insunga gancha dinga tao ding mipa khat chun, taona aman lou teng le, phattheina chu hoiya hung lut dam. Lut thei lou ding ahitai. Maicham ni kisemdoh in kitao ro vo, ti ho vel. Akipasal sah hiu chu amaho hi. Jesu hung suin lang, chapang ho toh, maicham ni kisemdoh ve na, phaten na kihou tau, ati diu vam chu. Pathen jong hin chapang chakhat na gel u chu me. Kon khat chu a in nom val, sum tam koi val in, alungthim a hi vannoi leiset ama tabang a gel a. Taova Pathen hou sanga chu, hilanga a business a sum le pai aholna, a dukan a in le lou, ahilou le khamthei ajoh ho chu aboipi uva. Pakai khun an mu lou ding khop ma kho gel u ta chu. Ahicha chu ngol dan a kiting den u ta. Hepa ga ti go lai langa mi ning chan am ja chu hepa ti thei talou. Ahile Pathen jong chun iti dan a ama doh ho chu houna pi ham kati chu. Sum le pai chu pi ei dem na. Hichang lungdon um tah khat. Gamdang kam lai uva, Faridabad na meeting kanei na khat uva. Pastor khat, kol pastor khat hung ding da chi question an bol. Lamkai ho ahi he Pathen in, ama tahsan chate phatthei boh lou a, ama hou lou hoi banga phatthei boh hi, hichi dih hinam ati. Pastor khat pan an donbut chu. Leiset thil le houna hi anei a chom ahi bouve. Eiho phatthei kiti pa hi achom ahi an tipeh. Leiya pa hin leiya peh ji hin, vana pan vana peh ji ahi ati. Akhuti le, vana pa chun ania jong apeh thei ahi. Amen. Ahilou le hou jouse leiya pan ahisah kit utin. Pathen jong houna chu ape thei nai, phatthei aboh thei nai. Ahin chua chun imudoh khat u chu ipi ham tile, amahon Pathen hingjing Pathen aneilou vang uva chu, leiset a cheng khat cheng ni hol a, ahinkho jouseu ajah phat uva chu sum nei jong um hi chu. Cheng 10 min akilah jongle ngaidam joulou mi ho ho um ahi. Mi vaicha hon kingaidam thei te, mi hon angaidam theilou. Cheng 5 jong ngaidam theilou piu chu, amel chih jeng u na. Eiho in 100 ho jong khu ki, nikhat ni Rengkai a me kachoh u le, gutoi kachoh le, gutoi chu hoi chu, pha pha lho lhi lhing ho toh kahiu. Kalah got pa chu, nupa ni hin akilah hon. Ahile sum apeh ding nei hon lou. Mejoh nu koma chu GPay number in pe nati 100 hi chu. Ipi le kei mejoh hoilang ipi GPay phone jong kachoh hin GPay chu ipi ham jong kahe he atile. Ahile gutoi chu kituh dan hon ta, asum chu la pelou. Kagel gel a kalungset in 100 chu kaga pe pe a. Ken jong akoma khat chu 100 a kakilah le. Ichuti vet hon, ichuti houpi hon. Ipi ti dan a nape pe thei ham ata, naduchat hon jeh a kahin chohpi na, nasopi kei hon e kati. Amani chun malpao atho. Ajong chu kidang asah u chu na. Ahou a hou diu hi chu. A GPay ajah lou jeh a chu achoh thei hon lou thu hi a. Ahivanga chu, hiche pettah chu amani sanga chu kei kahou joh chu. Amen. Na, ngailutna neilou mi chu tabang hou jongle hou lou hi chu. Lungsetna hou, mi hou ho khu na, ngailutna lhom ahi. Eiho tuna mi vaicha ho hin ngailutna nei uva lungsetna nei lhom u. Mi haosa ho khun he o, hung tou tong o, ati, eiho hin, touva, touvin, kiti ve ata. Mi vaicha ho ham dan. Ahivanga he o, hung tou o ti chun, na, cha jong an om lou mai thei. Touva, touvin, naron thi nang varo ham ti nu chun cha hin om ve. Akikhehna chu chu hi chu. Ngailutna nei mi hiu chu, amen. Nam genthei jeh uva Pathen inei uva ngailutna inei u. Vannoi mite hou a hou chu chu anei lou. Dan dungjuia chu nachoh lou le koi jeng tong oi pi natuh tuh ham ti thei ta chu. Iga chohpi le Pathen cha ucha ki chu kichai jeng. A 100 a chi choh chu kimang lou pi a. Athu chu kati hi na. Hitabang chu thil ho hi ken kahisap jin. Tunin jong Abraham hi Pathen in alung atoh jeh le mi tampi dinga mi phaija vetton dinga tuna vannoi a atahsan hon pa iti theina diuva Pathen toh kinai ja phattheina boh. Pakai a kona houna nachang ahi. Haosatna nachang ahin. Tunin pa ten Pathen nanei uva, Jesu nanei uva, Pathen toh nakinai uva le, eiho nam jong ihou diu ahi. Phattheina ichan diu ahi. Tahbeh ahi. Jesu a niam hi phattheina hi. Ju le sa khamthei puma black business bol a hou ho chu ahou ahipoi. Ama le ama kine ahi. Mi thina dinga sum kihol a kine chu nang le nang kithatna ahi ti nagel ding poison ahi. Tunia nikho tha a, ahilou le dukan ham ibol a, ahilou le ankam ham ijoh a, mele ibol a, ahilou le von ijoh a, ilo ulsa lunga ilo khamkham kitah tah ihol pa chu, hiche chu Pathen in ahet ahi. Hia chu tuni eiho nam mite, pate hon jong, ipu ipau Abraham bangin Pathen bel ute kati chu. Aphatsa maicham sem jing pa hiute kati chu. Apa in ju aneh lai hin. Ama hi toh, ama taona, tunia ju adon hi, jing le khun adon kit theina dinga hi, mi lunghol ve atao. Taona jong khun hung kitung balbul un tin, amu amalum lou khun manam, manam, manam tin, tin tao uvin tin. Ajeh chu jing le khun adon kit ding khu akilunghan ding jeh a khu lung ahol u hi chu. Tao balbul un tin ngai jong le ipi ham adu ada um lou, Kol pao chang khat, Vaiphei pao chang khat, Thadou pao chang khat. O Pathen ka Lalpa, ti ha ve. O Pathen ati u phat le ka Lalpa tin. O matalap, ti kit in tin. Ahita chu um ji. Ahile ka thei da ji uvin tin ama chi doh phat le ka naote kampi ho toh keiho chun maicham ka sem jiu. Ahile jingkah khat hi pung 5 hi Pastor Raju le Sister Vina hi maicham sem dinga hung hon. Tun kan Pathen in eihoulimpi in, nang dingin Bible chang khat, kalunga hung kilang tantan khat aumin, hiche chu simkhom ute, tahi ahung hon le. Kei jong kalungthim a thu khat akilangin, jingkah matah tah jan gei tah tah mi in avah hon hin akiti e, atipeh. Namthe thu ahita chu adonbut le. Pastor Raju hin, alhuh vang chu um tho nan ahivangin kam nei karega ati. Alhuh um vangin jang thei taponte, thilha na jai tai kisel dan ahitai ti. Taona kaman u lan ma. Na Pathen hou hi adih poi. Kei hou tobangin hou uvin. Iti kahou diu ham. Ju don phat umsah ding, khaini neh phat umsah ding. Imut phat umsah ding, tao phat umsah ding, duty chi phat. Thil jousen phat anei he. Phat nahe hih ve. Hitia hi angol banga sun a jan a natao a, kangai chim behseh Pathen pana, Prabhu, Prabhu, ipi ham natao, kaning nakita lou ve atia ma. Pastor te nupa chu thipbeh a toh hon a ngai hon chu. Thipbeh a toh hon a ngai hon a taona manpen. Chomkhat jouva hung pengthah ahi, amani khon a baptize chang hi chu. Baptize chang a chi nia hi, vakom khat na hi apui u le. Abol ana um in, chua chu mi tampi hi thi dan hi chu. Akoma mo chun lut hih uvin atiu. Amaho hi lut teitei u chu, baptize achan laitah ho keng khu hung kivei dan ta chu. Ai, kinon chang a Pakai, Pakai, Pakai ta hi. Pathen a kou a ana hung lhaidoh. Baptize chan ni chan a hung chu Satan in alah thei nalai chu. Nale, a attack nalai hi chu. Ken ipi kasei em. Pastor pa le pastor nu nasuh lhaset behseh a le, amani panpina nathumna dinga Satan in akeng atuh ahi kati. Satan in eiti chun natong ponte, Satan chu agilou ahin, eiho koma hung ponte, ati kit. Satan chu akoma umlou dia kisei kit chu nomsel a. Ala hung pengthah jou a chun, kei hi katao le kalhi atam tapon, ama chu alhi chuti lon lon, chuti kaka jing. Amu jouse chu avet na taona man a chuti kaka hita chu. Ahitai ti kaka nem kati le kahe he ai ti kem kakap kap jing e. Kamu a kani e ati chu. Ahi chu ipi dan a nama jong tuchun geldoh tang nahet tam. Ahita chu kikap jeh a kichim theilou. Katao khom uva lhagao mang kaman uva. Damlou kataopi uva kakitho chu ipi dan a ma me chu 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 me. Hiche kal a leiset chunga nom um tapoi, Jesu toh um la nom pen e anti ta. Tuna jong pate tampi hi Jesu toh hingkhom louva, ajeh chan taona man le thei da um nalai maithei. Ajeh maicham a che le ja da um nalai maithei. Nikhat ni jong chu lou kakon uvin ahile khat nu chu, he o, ita nang kan mu khat he kati le, min ivo vo jing a ka, ivohna kathoh lal behseh a kahung lou ahitai. Khulai kava jong le ama pon, lou kakon jong le ama pon, inkom tena katou nu lhum kei jong le ama pon, mi kadem nu lhum kei jong le ama pon, taona manga kahung le amai. Ahahsat dan chu na. Khatvei chu avohna maha ho chu kavet chu nasa mong mong. Hava avoh. Ju kidon hen nang kivah lele hen nang lei masei ponte ati chu. Ahivang la kadon nom hen khatvei chu kakigel lha thou e tina chu. Thangtom um ji thou chu na. Numei ju don ho jong thangtom hi ji chu. Jan lang le hung kipui khu numei ju don ngan hi jin keini koma hung kipui ho. Pa khat in insung kong chu atol toh lou tenga, pa khat in a duty Pathen toh kinai lou tenga, Jesu akichatna, taona kichatna, khut theng alhan thei lou teng chule, hiche insung chu amangthah ding mong ahi. Ajeh chu kot bula ding jing Satan chun anga ahi na. Ju amu le la boi, numei amu le la boi, sum le pai amu le la boi. Hiche dinga chu Pathen in akou hilou pi a pate hi. Abraham akou banga chu vannoi huhdoh ding le vannoi mi hetna, lhagao mipa hi dinga Pathen in akou chu la. Pa kimkhat aji acha koma kihatsah. Koi nei vam na hota kitoma aji achate kicha lih deh deh a lha. Ahi chu chu pasal kahe tiu chu gangchal a khamtang vepi ding chu chu. Akitom lai tah khamtang khat lah doh a vepi le. Aji achate chu ama chunga chu kitoma kap ding chu. Ajinu jong chun alungnatna sei ding, alunghanna sei ding, adei jong asei ding, angai jong asei ding. Aman olcha khat na, hiche chu a counseling a donbutna lung adamsah ngai hi chu. He pa, ikhat ati le, ipi ham ti le chu, akoma kon ipi sei tadoh. Chate le najiteu chu nachung uva chu kakingap nom u chu, kakisensah nom u chu na. Ano meikong banga, namit natol lele uva, nu thoi hoiya mam navet u. Ju hoiya mam navet u. Sum le pai dihlou a nahol u. Nalungthim u dih talou. Naji nachate nachung uva koima kingam thei talou. Akhuti le avangse tau chule ibon uva. Avangse tau chule nale. Tuna i am ti khat na ginchat lou bia. Hilai muna navia. Pate ju don sa ne khat um jongle Jesu mina itip u ahi. Abraham Pathen chu eiho Pathen ahin, Abraham kitah bang le Abraham in Pathen anei bang nai u te kati nom e. Tulai kalou konna uva kaloi ten. Beri kuva khaini tuibu mom ho hi vangam lut lou dam, lut dam ti thu asei sei u le kalung ahang doh in. Aha sei u chu chi, thuphon niang chu hung doh. Idoh pi uvin ati uva kalunghang a kadoh lou. Mi pengthah khat chun iti dan a chu khamthei chu nom tah tah a neh thei ding ham. Hiche chu hi jing. Kaose, apengthah thei natiu toh ki e ba. Kaosi chu pengthah le vangam lut ding ahi ati. Mi pengthah chu vangam lut ding ta. A kaosi pengthah thei ngap lou ding chu. Ahi cha jong hani lai kini lou chu na. Keiho la mi ching phabep ma mu ve. Operator pa ho loi ha pan oi. LLB sim hoi ve na mo na sa ve. A pengthah le vangam lut ding ahi ta pang u. Ken jong a pengthah le vangam lut ding ahi kati. Ahile kaosi chu iti pengthah ding, pengthah thei lou. Ahi cha chung thipna na oi. Ata jong nom ta Pathen hou khat nahi a, tuibu na mom a. Ka neo lai khan senge ka un hin ngaise dan te kha ve hung ding ano ka u khu ning khu. He hung ding o, hung ding o. I sopi mama i din sa la phai a, lunghan jong la kho lou. Ama hi Tolin school neinu, Oya pi khu ning ahin. Ka neo lai a hi, ka nungah lai a hi, Pathen thu ho ka sei jia ta, kana kimanchah ji lai a hi. Ama hi ka u pin dola ka u ahi jia chu. Hei pi ham, i houpi i hil ji. Ala ka u hin khua kana kipalna le, kana dei lou te, ama hi tuibu toh na kikhen. Tu anei phat la min ning tuibu sa de kana ti. Imu se le, a hon en tuibu kichen te, ga ti ja min tin, ga tin tin. Mi jong a jan lou a kap jong la koma chom khat tung in ta kap chai le ga bol in te ka lung. Iti dan a ka u hi Pathen hou hi a ta hi tuibu a choi a hing ham ti kei chu. Kana kip kas ka pho nom lou vang a chu lunggil tah a kana gel tuna thingsan a ka mu ta jin Pathen ka thangvah. Ima chan na ta pon ama jal in Pathen ka thangvah. Ahile, keiho hung kisei ta ding e ti ka sei le in bol cha le le jiuvin. A keu chu KCC founder te chu kai dan u hiam dan chu na. Ahi jeh chun Synod dunga, khompi dunga kiche phat le. Lhacha lin tah tah hon jong cigarette a chep uva, jalda a neh uva, kuva a neh uva. Synod khop ham pem khat i mang, i sa langa tui nom a gram panga chu kuva khotcham kung dim dim a chu ajo uva. A pastor lou, a tol lou, a koi u, a hung hung chu bu ne chai sun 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 a kicho uva a neh u. Ka lunghang behseh khat pa chu ka doh le. I kam a kine chu i a pot ding ahi ati. A khuti le phat tah tah number 4 jong kikap ding, ju jong don ding, i a pot ding, mi thajung a chi chai ta ding, a bon a bol thei chu la na kati le. Hichu lom lom vang chu a di pon kuva khaini beri tuibu ho chu neh thei ahi. Lamkai khat in chuchu sei thei a le adang chu nite neh da da ham. Tun jong keiho mission ho, pastor lhacha ho ho tamjo, ana melchih le chun aneh. Hijeh a khu mission sunga khu thenna hinkho sei nom lou piu chu. A sei lou diu aneh jeh uva khu. Amo dinga chu melma tabang chu sei lou diu ta chu. Gambih vila chu phat le min jalda a kipu uva neh lhung kei kei hung lang la neh u khu. Pastor pa na dam na mo ti le ngei ka dam e, praise the Lord ti uvin te. Sap pau ga tho uvin te na kam lang ji va la san hen hun in te. Adang vang ka hepoi, kam na kei a ka kisei e na. Ka sopi, ka pa, ka u, ka nao jong tampi um jeh a chu ka sei. Kei pa jong hin ka neo a pat a houbung upa hi. Jingkah nilhah cigarette a chep kan ko keu a ka kau chu la. Khailalmun a lit nunga hong ngol bep chu. Beri jop, jop, jop jing. Ahi cha ka khuva nupi khat in jou lei bu si to na kilo ve ta ka nui li di cha. Ama be u chiang chung la jou lei bu a si to na kilo ve te ka nu neng khu lamin. A beri cha chu ti lhu lhu nai vang chu Sunday ni le tin tin a mu kithi ngin tin len chomkhat chu phat mangin tin houbung lamkai hi kit chu. A ki a hung stage sang kum lha lha la jop pai pai. Hi chu ti kitahsan ding. Hepa ni taopi ne ti ding chu hithei lou chu, luchang a khut ana ngap ding chu. Chapang a kivang a kinom talou chu, kida um a chu. A khut a beri choi choi jeng chu, hepa in taopi ne ti kiti da. Ahivangin ipa ahi jeh chun keihon taona kamang uvin. Pathen kom ka ucha uvin, ka puna uvin, ka kap jeng uvin na. Pathen jal in tunin angol tan, Pathen kathangvah. Hiche chu chu chihna lhangpi a inei u. Asilai muna tahsan a hung ho jong, hun mun khat a ikitoh thut le, jalda ana mom, ana neh diu, sikhal ana neh diu, nam ding. Iga kitoh thut chu hahsa u chu. Nikhat na Molnom dukan a kache u chu, thil kachoh le kaginchat tah khat, kataopi pi jing khat, nupi khat, sajan akikoi a, nam that amom ban chu, open that na sum ko ama chu koi kit chu. Ama chu kaven a, sajan chu kaven. Iti na kitaopi na iti council ngam chu kana pu na tata kan dalha. Akana lou di kitam chu na le. Tuna jong hitabanga chu, thenna hinkho mang jou louva, mi pengthah khat kiti chu nomtah chu tham thei lou ding. Na tham thei nalai le pengthah lou nahi. Sei di pehil, i pengthah pou le vangam kilut na ta kita kine chu na pengthah le vangam na lut nge hi dam. Ahi chu naneh theina lai chu apeng thah lou nai chu. Imaron dona mi nil lou di chu. Nang le nang in natahsa nakineh, nathisan nakichop chu tolthat ati chu. Vangam lut lal lom lom na hi beri ho chu vangam kot akha ahi ati tho. Ale ngol in akiti le kangol jou poi, beri ngol sang bu ngol abai joi. Bu angol ngap chat, beri angol ngap chat lou. Hiche laitah chu addict nei chu la. Addict kiti chu ama le ama thisan kineh ati nei chu. Nangol lal na laitah jeh a chu khamthei chu me chu chu. Khamthei jeh a chu nangol lal hi chu. Hia chu chu ho jouse tuni hin. Kaloi ho hin thuphon nasa nadong ve, kei chu kalunghang ahi. Nachih nau hi kile leng hi pilhing nailou nei ve. Athuphon mong mong a vantil mong mong chu nan sei le katah chu. Thomas nei vam kati chu. Bible a um hi me kati chu. Hichan lom lom chu doh ding kasa poi, adihlou chu adihlou e. Thenna tilou koima pa kom lhung ponte atile. Tuna thenna hinkho joulou ho chun. Pathen kangailu natahsa nakijo lou le. Pathen kangailu nati chu ajo. Hiche tahsa hi Jesu jal a kithunun ahi bouve. Abraham chun Jesu anei jeh a, asopi unau le anam jong ahuhdoh thei chu la. Tuna tahsan chate dinga ipau hita chu, amen. Abraham chu tahsan chate dinga hepa hidoh ahitai, ipi jeh ham, atahsan akiche, Pathen anei, Pathen thupeh anit, Pathen toh akiguijop jing jeh a chu, atu acha dinga taona jong aman thei. Tapa te ho hin. Ga kidoi in taopin ti ding hi tam behseh lou ding chu. Ngapchat umlou chu. Pakhai ho bang ho, asam asao a kan vanga ho. Nungah amu le, ve mang kei kei ve toh chang. Aimut jeh a kisei a nan tho khang uvin. Aimut kah a kisei sen kiti example ahi bouve. Alanga toh ho jong ichom ahi. Ichom ahilou nau, tresin lan sa phat hon ana ve leu chun kihe tave. Achat theilou lai lai jong ol cha chan hi uvin tin ati khan. Ahilou le hiti beh hi bol uvin tin na. Ading doh a, aleng lut dih dih jong um uvin tin ei ha. Ache va khu het dih tabou chu me. Pate kiti chun khut theng adop ding chu, amen. Khut theng nadop uva, nakhut noi uva, naji nachate tang um teng le, gal jou nei tau chu. Khut theng nadop ngam louva, naji nachate nakeng bula adil suh ngam lou lai le tuna nakikhol ding chu. Bible vel som le in lang, nisin an ngol in lang, taona tabang mang jong le chun, asunga chu ahing khat, akihe khat um ve ta. Kitaosah thei, kitaosah mo kihe chu. Nakhut u chu hoilai lai najah uva, nalungthim in hoilang a koi a, hoilang a vah le le nei vam, keiho in kahet u chu. Kan hailou hel u. Kapum bai han u chu. Ai, chipi khu, kikap ma, kingai kei va, kidalha lal kei. Akul thup ta chup ma, chup. Chup nang te ma dalha de bi. Kidalha lal kei. Thanglal ho mangcha loi le kisei phao. Kajinun kei kimu a vangpha ati hon chu. Ajite ni ho le kamecha titi pharo hon ta. Iti a vah hon ai ta, min aji a vah la lin je je ma mani ho neo che che. Aji cha sei hon le, avangpha mong mong ai hon. Ha ti kin hon chu. Amani tan ka kina ana ai. Papi khat in, kaji nei jou a pat in nungah jong ahoi cheh cheh. Nungah ahoi atam cheh cheh, kaji nei masang chu hile pha ding ati e ati. Ahung khangdong jouse chu ama dinga chu ti hisap sap jeng hi chu. Ajinu khang a chu gollhang ana hi nom. Atah achate khang a chu gollhang kit nom. Atute khang a jong khu gollhang nom kit ding. Hahsa beh. Abraham na phah na diu chu kahahsa. Abraham chu ajinu ati nunga jong cha neilou a jong lungthui lou pi a. Atah kum 3 ham khat ahung kichen u le. Cha nei thei ha kei vang chun kangaina kan kute khun cha dei a. Ei, jon chi hi vin e. Naji nei masanga chun an kute na do din chinu khu kadei e. Cha nei dam a neilou lam kakipui dam ti tang o. Kei vang chun ima kagel hih laiya, ka inkote nu le pa nei kihi jeh a. Kanu kapa te ho, kani te hon vang agel thei tapoi, jon chi hi tau. Non nom ta thaomei nei kitha diu. Thaomei tha nachai jeh u le mi nanop nop mai ta chu nabol thei u hilou pi. Thaomei kitha thu chu, U Kaimang jinu bou in hena dang in het lou chu. Nute ngol thei dan dan u hi. U Kaimang jinu hi an het kei bou hi me. Mi ajipa na vet kei ja hi na. Ajinu ahung kal a mi ama jong man le in tin. Ka lungsim momo, nikhat akhong te chu non namu lou hi ana. Ahile nga ajinu atou a lhi aso le, akhong ate te chu alai hung na dan chu. Ma. Hung kinu a, ana khu chan an pha sa. Ka lai na ve sen te ka sei sei ji. Tuna hi pate hon, tuni pate nikho jong ahin na. Hoitah in kigel u te, amen. Ajeh chu pa khat kiti a thupi dan. Na lhalim noi u, na khotlim noi u. Pa bei na insung chu homa, homa ahitai. I het di khat u chu. Chate dinga nu abei didi le chun vannoi akichai tabang ahin na. Ahile nute le chate dinga chu numei khat aji umlou teng le jahcha lhase. Min ama chu avet vet jing dinga gel u ta chu. Mi khat asei chu, ka hon tho se in. Nidang chun kan sahpau chu heu hung kanpi o katin ka kou jin, nikho tha kapeng ka kansah jin. Ka jipa hung thi jou phat chun, ka kou got le ka kou ngam tahih ati chu. Pa ka tho hi sigam ta kati le, ba ya pa ni tem heu ni ti ta ngan ti le ye ti chu. An sahpau chu. He pa tho ni hung kanpi na kati chu anom hi ati chu la. Heu nei ti tang pia he pa nei ti ham ati ati chu. Thokana chi gua heu kiti sah got ni chu. Hoi lang lang toh ka kan tha got nei tare. Pasal ho jong i phat no ngai na. Adam chang si i phau te Jesu nei u te. Nute le chaten ka kineppi nei ve. Na angsung uva ka bohkhum uva ka chung uva khut theng na ngap thei lou ahile kikhol in e kati. Aching a, ching a ji a chaten amu le, kithing soh chun an jong ne ngam lou pa um kit ve toh. Ki standard sa, smart that thing sa nam ding. Aji a chate khu soh dan in gel ve. Ka kiang kon la tau, ka bia hin la tau, tin tin. Kitha, kithupi soh. Aji a chaten ajan khil that le, khut cham kong pe mang le jong um ve. Hiche chu pa ching hilou pi chu. Chate hung vo, keiman Pakai gin ji nahil uvinge. Ka nao hi ahoi na e, apha na e, lekha hung na thim hih o na boi. Pathen, ka nao hi phatthei boh in ti ta. Nilhum ken na chapa chu na lung amansah ta hi ve. Ka peli ro ri nei vam, na ho lekha simna, kei ne ho la ka thi de na hi tiu ka tha gam ri nei vam kiti chu. Kun hoi lai thu aman ta do ong. I chate muma khut cham kong kipe chu, i chaten lungmong a te na ni ading. I chanu ham khat, i chapa ham khat hung kiphin he pa kiang ko ka dei ata hung kiphin le. Mol kikila da ting puma kivei gu mong mong. O boi, um hih jongle, tukum le ka chopi teitei ding, na pa kei ka dam chu me. Ai, taona kiman in lang, lekha sim in lang, Pathen phaten hou in lang, ka seisei ngai lang, ka chopi ding chu boi ti tang o. In chen genthei neh lom, na mit hah lou ham. Ken nisa neh la cha ka hol a ka lon nangin keng koi jat man, na pa ken tuni chan a ka bu lou pi chu me ti thop. Ai ta cha chate toh kin na jiu chu la mi kim khat khu. Hichu chu pa kampau hita lou pi chu. Ka nao a dinga ka cho teitei ding. Ajinu hung kiphin kit ding. Ka loi hon saipi khu pon ve nei a. Kin le kinei lou ti le heno hichu kati. Sum kinei jep hanang le ka chopi ding nei ta ya. I cho thotho de he. Sum kana hol di ti tang. Lunghang hih ve ta. Na ja jong a chen nei na nan kipo mo ham. Na nu ten ban na chopi lou chi va chi chu nan sei. Na nu te koma kisei ta. Na neh diu bon kisato le pi saipi khu pon ve na sam na pe le hi tang ti chu. Hicha ji pi kinep nam ta ro. Hoilai kingai ta ding. Ai, pate kikhol ta diu te. Kum 15 sipai ka pangin ka toka jong ka khel hih lai e. Alunghan na jouse chate chunga sim lha. Ka service sungin jong kemes tha jong ka apo ipi sangkhol na sem thip dau an ti di chu. Cha chu ipi hita ong chu kichai ta chu la. Hiche va chu hallelujah ti ne le nom um ta lou di chu. Insung cha nop di dan dan chu na. Hepa, ball ka dei a ti le, na pe mang ve tang, ball pen na pe ve tang. Ball chu 500 man nei sa ham, an ti diu. O, ka nao hin ball a pe nom ja, boi sum kan hol ding, sum lou a ka chi ding, nang nin taopi ding, kan chopi ding chu ti le chun. O, ka tao lou le ka pan ball cha pon te ti di ta chu. I het thei va, ai chu chu ta lou. Ka chim e, ka chim e. Sum kilo jong, nanu nasuhmang din achate jite chunga sum lutna phun jong dimset. Akhuti le pate chu chuchu hilou ti chu. Lunglen tah a kan ding. Ipi me nadu uvam ati ding. Khat in nga, khat in sa, khat in an ti di chu. Adu jong chu hetpi ngai chu chu hi jongle. Ta sum kamu mu le kan chohpi ding ne ti di chu. Kapa toh, kabelei lhon kasei chu le. Lenna hung leng igilkel bu kine lou. Nilhah le hung pha le, ibang a hin thing heng kit in ti imusah hi ve ta. Ita ichi thei ham ham ta kaho het ji chu kapa kalungdam lou. Kaneo lona chi ji tah tah kamaipohna toh, kathingpohna tah tah ja kaneo. Ikeng a chi thei ham ham ta kaho nunga hi thing ahet chu. Ahivang a cha kamthem chu kanao chu hat tave ati ji na. An kine lou lenna hung leng koite leng a chu ho kipei lha le kalung a me kati. Ahi chu kho mo, o, anu le apa thu manga Pathen he ho, lekha them miching ho leng khu me ta. Ahi ta nang nalen lou. Kadonbut le, ahi ta nang nalen lou ham. Ahi jong napi thu kingai lou, sepai kipanga napi kangai vala kahung le jam le. Ta nagenthei u tai la ti le, thingset kit chu. O, khuti le, kapi thu ngai lou ja, tuna genthei. Tunin ken kapa thu ngai lang kei katou re kati chu. Apet tah chu kakigel lha. Hiche jou a, kum ijat jou ham a lenna kahung tou a chu. Shillong kache thusei a. Kahung kile langa hi, Delhi lang jon lou a in lang kan jut pai. Guwahati to Imphal kahung lenna hi. Lenna kiche te rin kanu le kapan in nga hon han ta phone kabol. Pa hoiya nam hanam kati le, phone atai jeng ne ho. Thangmang ten maya nanu toh concrete kakhen hon hi me. Concrete sung khen hon a tina sum alo hon hi chu. Phai langa airport hung hon a chun kati e, kahung in lang kan jon e kati le. He si airport chu hoi lang amo. A airport heta lou kapa. Ahivanga lenna sunga chu kapa chu kagel doh chu. An na lou a beham katuh hon e. An hon ding kanei lou ahi. Themcha khat um chu kanun kanaote dinga nahon ding. Beham kagin hon in bu hon dim lou an kanei hon e. Kapa thu kangai a, kanu thu kangai a, nikho khat teng le Jesu kanei le kei jong lenna chu kalen ding. Kanu le kapa kagenthei sah lou ding ti chu. Kei le kei promise kakibol e. Tuni hin natong louvin ahou hon pon hijongle. Nikhat cha jong nikho tha hol louva, nomtah ka ucha uva mani kavah uve. Lonei kamlou vang uva kanu le kapa kagenthei sah pouve. Ajeh chu, thil dang a vang, service nei ding chan, in chen lou chan asemdoh hon lou vang, kanu le kapa hin kaneo a pat a Pathen na atoh hon e. Kapa hin kum 30 val houbung ana poh e. Houin thing ding ho jong aman alengkou a kapun a houin asah a. Hita chu genthei chaga kithopi a houin lang hi hougut ahi ama hi. Apengthah lou vang kahe hi. Hougut ahi. Houin Sunday nia houin nakai lou le chun achonse nei jeng e. Ka ucha uva kitup tah Sunday school houin kai teitei ding. Hichu kanu le kapan in apuihoi na. Adu ada pengthah thu aning kana seipon chule khamtheina tham lou diu ahi ti chu kapan eihil nau ahi. Ka ucha uvin khatcha bedi tap kha jong kaum pouve, Pathen kathangvah e. Hichun chu inung gel ji teng le tuni in pa mantam nu mantam hi kipoimo in, nu le pa phat jeh Pathen nei jeh a tuna hi hichan hi lhun thei uve ti jong kaseidoh nom in. Keima mimal tah jong tuna kou ding nu le pa nadam nalai jeh in Pathen kathangvah e. Pathen eingailutna kasim jou pon. Hia chu tuni in inam pumpi uvin gel utin, Abraham Pathen, Abraham in ahoukhel lou pa Jesu chu pate jousen nei tale, inam uva igenthei nau jong kiledoh tantin, igam uva igenthei nau jong kiledoh tantin, insung jong nom tante. Sana dangka um jeh le building um jeh a in nom ahipoi. Pa in khut ana lhana, lhagao mitlhi puma taona namana, aji acha chunga khut angama taona naman chu insung nom pen ahi hiche chu. Hiche kala insung nom chu um talou ahi. Pate atamjo apha in achingin, khut lhanga tao nom amin nute hi sara kibang kit lou hi chu. Pate thu kisei le kipa kei vang uva, insung suse hi atamjo nute kihi kit. Ilhun a pat a khu ei thu thu hile kiti pa khu ingah u ngai. In neipa thu thu khun um inge ti pa hi kiha jel utin. Kei thu thu hi ani ti pa jeh uva chu ibui u. Hichu insung in kondoh nau chi chom chi hi chu. Kaneo lai kanu han kahaimil lou. Haokip chanu hoi vei le. Koikangte chanu kahe ati. Kaneo vanga tuchan a kamansah lou. Kapa hou chu. Najang haosa te chanu kahe. Hung la ma ya nu. Hung la lim ve leu chun natahsan diu. Hung la la ho kimo hi hoivei kai ve ati. Hoivei hi nalai. Kisei phalih gu jing. Koikang te chanu, Najang haosa te chanu. Chang niam tabu kipai kai ve ati. Saichang manung mi phaitu te ati. Kapa cha dem chu Saichang mi phaitu. Uchi kanchi te ati. Kiha dem kei hon chu. Ana, kanu mani ta chu kisei phat thei la dang ho chu i kiti da dam kati. Kisei phalih kagu. Haosa te chanu chang niam le, chang thing kihala ne te kai ve ati. Kapa chu Saichang manung phaltu ati. Saichang la ho cha ha dem kei chu kanu chu. Nute tamjon jong pate i support theilou jeh uva mi doh lou vang tam. Pathen natoh nom jongle, hou lamkai na pan u ding na diary sat hatang, sat hatang. Nang thu thuam lou jeh a chu ama chu diary nasan a sel hah dinga order lam pa jeh a chu. Hiche pate tamjon damlou hi chu. Ihon i control lou na. Ginchat lou be, XMDC ho, Paulal jong khu, na gel u bang lou dis. A tui nasan a jong tha nei lou. Achang a tui theng khat jong adon ngam lou hi. I u nu thu thu khu bou chamang. Na het thei uva. Ti keiho veng haosapu jong tu nang kitung doh hi. Haosapin. Heu len! Pon na sop ni na pot doh lou ding ti le, ni ja ni pon na sop ma hung doh lou. Tuni Sunday ja cha na ana hung pot. Doctor Hegin jong khu ve leu cha na khot ve loi ve loi ve te thun thun ve leu cha. Ani san khat um ve ta pung na. Pung khu ve loi loi ve te ti khun. Ima ti le pung ni lha la long kipat doh mai thei. Hiche chu aji khat na me na ti diu ta. Hello, where are you? Anti di cha. Where are you? Anti ti cha tou ta he ve ta. Oh, yes, I'm coming, I'm coming, come, come. Dang cha, I'm coming, I'm coming. Apung khon va ding, I'm coming, I'm coming, ati di lai di ta chu. He pa jong he nu em pui doh jou lou chu. Nang kichi o, ka hon lho de khoi ati le. A khuti le chi tang e o. Apha na pha. Midang le na hung ding ka koma na tou ding tui sa ni sopi ding na tou re ati di chu. A khuti le na kilho tou. Apha na pha thei. I het thei uva. Thanglal ho mang chu jong hin het uva. Phal a phal. Aji thu mang hi le kilom u chu. U Lal ati le, khat cha mo, khat cha mo, ati jeng u chu. Abol khel di cha mo na kihol jeng u na. Mangcha jong, hi hingin, tujan kei jong le nong kile ti cha. Ati le, hei. Akisa theu ka het nu chu pa te. Heu thin mang vang hi ka het na. Ama. Ama hi. Anu min an kul hi ka mu kha lou cha. Phatah tah, hiti chan kitou ta chi nge o. Ama le man phatah tah tah. Phatante ti sia. Koiman phatante ti lou, ama le man phatah tah o, chi ta nge. Keu va pang ho. Tukal mi hung le na mat lou ni na taro thip bia. Na pao jong kijih lou, na ham lou de. Nute hon. Heu sei tu le. Hoi ati ngam lou chu. Na ham tam lou de kati a chu. Ai account number kho kihet lou. A sipai number jong kho kihet lou chu. Lam bang kha, ka number kha bang jai ta. A number ka mel chi pi si chu. Na ham lou de kini na kha kha la min. Heu sei na damna um ti le hinge jingkah pha ka damna ti nge ti lou be. Ama, an ti le na nung lai jeng de. Thupi a jui chu. Ajeh chu, adamlou ho hi. Kamlou gal adamlou ho. Jing le, ahilou le, nilhah na le, ama ning lhun phat le hung tao ati lou ba. Ama le, ama le, pa, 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 pa. Ama le, chibo, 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 ati le. Adamlou ho jong nakicha uva. Najipa ni noro ve. Ama jong niam tah kasei ti dan chu. Ahi chu ba. Pa Lalte anu khun anao anpui dan chu, Orion Pa Lalte jinu khun. Nao chu akah kah phat na chu. Nanao chun kichat khat anei hinte. Ahilou le hilai mun chu thilha vop ho chu kicha jiu hi chu. A engbol khat nam jeh chu kicha hinte, isah in a khun oi in lang, ajou phat le hin pui in ati le khat nu hin, hilai mun hin thilha um e, hiche chu kichat ne ta kila ajam a. Nikhat Pa Lal a kache ni uva chu lhase tah a, kana tahsan a kahung ahin. Napa vin einodoh a pat a kahung lou ahitai. Ka inu vin thilha me potdoh lou in tin einodoh uve. Asei theng man lou chu. Kahung lhun a kadoh le. Ash, anao akah kah phat na chu. A engbol khat um hiding jeh chu chomkhat oi in lang isah khun akah kah chu. Mi jong asuboi ahah kah jeh chu le khun ka oi in isah khu. Oi apu in kihou in mama in la khun ka oi in ta mun chu kaseipi ahi bouve. Hoiya kanodoh ra ham ati. Akhat te khun kithah lou ta. Ahijeh chu thipbeh a nam de kati na lama chu min akou popo lam, ati ji. Pate jouse na. Ipen thah uva, hiche taise, idinmun ding inei teng ule, ajan a jang a nom a nom khat hung ding ta chu. Hiche na dinga chu nute hon na, Pathen in nei vai ho jong ipen thah u ngai chu. Ajipa imacha nelou, ajinu khamthei neo kidimset. Ka in a pat a, ka neo a pat a, ka neh he eu tam ho tia na. Ajipa jong thipbeh a cho cho jeng jong dimset. Nikhat nia nu chu kadoh hon a chu, ipi tia nadon ham kati hon le. Asan te ngan kabol le. Kon nachohpeh jam tile kajipa neichohpeh ji e ti. Achoh lou va le ken va a choh ho va ton ho kaguh a kakichoh jeng. Ajeh kaguh cha den nop lou jeh a ama na kachoh jeng. Abei tai tile kachoh chat chat ati. Ajipa chan achalpang kisot chu. An kuten nahung da popo la lakh 10 nan po de tiuvin. Ahile la umpi le la isem le isem phai piuvin kathi pai dei tai ti. Kanu na pan lou di chan kute chan chiuvin ana chanu chu kavei tang o. Mi na cheng ai pera kuva khaini na ne aju nadon ham. Um tin nang kavon nang kasim jang tang o. An dana di mano na chuti nga jiu chu dihlou chu. Na, kei vang chu, jani lunga kai kampi a jin ei nuam ka gaji lei ti. Na te te dei lou a nam na ken kahung vo rin e, na lungthim ase kati chu kapho. I pho jo diu chu na, ha don don a nang lakh 10 chun hin da la ti tabang lunggel nei ngai lou pi chu. Hung dau jong le pia na ja dam na chanu chu. Achi chu don don chu na. I kisim phat to diu hi, amen. Nu ten jong pa te support u tin, pa ten jong na dinmun chu heuvin kati chu. Nungah chapang namu jong le vet lal dauvin lang. Meithai namu jong le boi dauvin lang, najinu ban boipi jou lou, vah jou lou. Namit natol a lu kihup uvin lang, phatah in kong chu tol uvin e kati. Ahi chun athunoi uva chu kahung dilsuh thei teng ule, mi pa lhingset Pathen deipa nei ding ta chu la. Abraham son nei ta chu me. Tuna Abraham son kim lou chu. Kilhom hi chu. Nathao ahatna nakivoh jou lou jeh uva nakivoh lou thu hi a. Jingkah nilhah beh beh nato chu. Pate voh ding tama tam. Na, tehse beh beh na ijang thet thet jong um ei ve. Nati uva, in chen lou chen don behseh lou, insunga ipi apoimo mam don behseh lou. Ipi ham vah le le uvin tin thuru thura louvin, hinkho mang jong dimset chu. Bible in mi thasen nahi hen ati jong gel ngai. I thao jong se chu eimi pasal ho dihchat na. I gam u, Pathen ipi gam u hi ken kasei chu, thakang a hinna thei. Kei mi thabei pen, nilhum a natong thei lou pen in jong, kachate neh ding kham kalho doh ta chu. Athu chu kati chu na, kei tan kalho lou vanga chu i got u ngai chu. Tukum jong thupi kasah dan chang tin khat i tu. Ta khu mai khu, Heusei boi nan mu hilou mo, nang nei lou mo, sei chu iti a mai ga dan chu. Ajim lou. Bora ni an lou ja, ata ho ana jouse ho mai ga chu. Mi kachoh lou ta chu lhakhat lhing ta. Lou a kapoh uva kaneo. Tang ho tam langa ho dimset na mai du tan tan nam le kichoi uvin nang. Kan that that kit nalai na. Lou di dimset ta jong. I thaset lou popo le kine hi chu. I thaset jeh uva i neh lou thu. Ka het khel lou le, ka kithopi ka loi ho, jite ho vang ge. Vut na khut jong le mask kitom loi. Hampa bo gon u lei ta bot loi jong amu ve. Oi pu Gogo jinu ho, um dan chu ka ti na. Thanglal Mangcha jinu ho le khai ta he bo, he ta he ta he ga bo le ta. I gam uva lekha them ngan a kichenpi jeh uva kho hampa nga bo thei lou. Kei vang chu khot lang nia ta hui bo a. Nom mong mong ahi. I ga thin le lu jang langa lei jong dim se se na leng lut jeng na. Kho kisa lou ahi. Chang ham di di in bo a, in nung in gi na na. Jan niang chu ti bep khan in ka bo le. Hampa tama tam hi. Chulai chu ka bo a ka git thing sa lou e pu John a hung mudoh a. Sa hoi ta ve ti soi vang a chu lin lou na. Ta ka bol vang a chu lin lou. Lai ka pha chu ka hai mo ta. I to a le a kine e. Thaset lou di gam u hi ne siang lou chu. Kine siang lou. Teising gam langa jong khun, api, ahilou pa lei bol bol sangin, a alu lei, an kam lei ko kena, koi kine sa da mo na. Aphat dan ka den, kidang jeng, ajim lou. Pathi khom phung khat ka tu ho jong khu iti ti pha ta met ta khum jeng u na. Nu te ho hin i tupi ji om oi fel uvin, nu nei, nu hling, nu phal ho loi, heu kim boi ho loi na tam jo ning so loi na tu hin. Phai lei tabang a jang lah dunga malcha pom a tu jong khu ta khu ga ta na. O, aphat thei dan dan khu ka ti ja. Kol chu kung jong khu neo pi ban ti ti chu ji ho. Mangcha mistri hi na ka tu. Phat ta tang khe to jana hung kelo bo bo la na ne er he ka ti. A khe ngim sa sana jama mei lho jong training ka pi he. Kei to ngan he ti na jinu ka do le aman theory a bol a kin practical a ka bol. Ka jipan theory a bol kin practical ka bol he ti. Kan tu la hung hing bon in na. Kei le Pastor Thangneo in ipi ka bol kit tam ti le keini hin kung khat khat kal kitu jou lou. Ka tha hon chu kibang kit tho chu. Kani le na lhon a sat kei sei uva ka vet le kidoi hin. Kol chu keini mong mong chiat dinga chu ma tham khat ka kitu hon chu hoi a hoi. Ai chang chu ka kisei phat khop siat hon. I gam u thil a phat dan chu ka sei ne chu. Amen. I thaset lou le neh diu chu, i tu i cha vahna kham jong i nei diu hi. I thao a set le vang kivah jou lou diu. Abraham chu pon tho chu. Ka mu lou vang jingkah sin bong i a lut inte ka ti chu bong chu ja chu na. A i a lo doh lou le i ti chu bong chu jan i a tha chu vo i, a in a chup ta lou da mo. A bong i ho chu mun khat na sun ja cha chu me a tu ji di chu. A pat tho di dan kelcha chu jat, hoi langa ga lha a bong chu jat, loi chu a gancha ho se se ong cha tam di dan dan chu na. A ching jong a koi ding. Mi pon tho ti na hi chu. Hia chu Pathen ho hi leivui a, leiset nai sema lei a kivah dinga thu i pe. Service ngai nai ka ka vang va, service ka nei lou vangin, koima cha service kot che he. Mai phung khat i kitu ro le bang i kipa. Hoi mong mong na le. Hia chu i gam u i neh seng lou u. I gam leiset u hi. Tun lai kikah dung, kom tong kikah dung jong hin. Mai ho school tu tin. A lang chang hin jam to jong le si lou pi chu. A tu tu neh thei kibol nom lou. Natong hi ho hin lekha helou a ngol a i gel u hia. Miching hon na to chu gam dang a. In jong miching hon a sa u, mingol hon a sa lou. I ho la ngai lekha sim lou lou tham khat. Keiho Thangboi ho tabang ho na. Thangneo keiho mistri pa. Amo loi tabang sa dinga, ka be pa ho sa dinga, i gel u chu. Gam dang a chu min lekha them lou na to sa lou. I ho langa chu chul ta. Pathen ei phattheiboh nau i seidoh nau. Amen. Hiche vai kou chu ipi ham tile paten Pathen anei a, agunchu a, apattho a, hinna Jesu a hinna nei teng ule, aji acha lungmong in kicheng tan tin, kipah tan tin, Abraham chilhah ho le, Abraham sun i hung hi nau chu, Abraham phat jeh. Tuni Kuki te jong i chilhah u, i nam u, akhantou ding le, adam ding le, aphat ding dei uva le, pate jousen, pasal jousen Pathen anei ngai. Huhhingna kong atol angai e, kong atol lou le dih lou ding ahi. Thupeh ngai lou, ipu ipau John a themgao jeh a chu, ichan geiya hamsetna lhung ham imu uve na. Aman Pathen anei lou jeh in kong sunga akisel in, Pathen in John a chu Nineveh khopi a sol chu la. Henge pa kache ding ta da lou pi chu, che lou chu. Henge tile che ngai nom a che lou hi chu. Tuna pate jong Pathen in nakou chu me, henge Pakai kahe nai, Bible jong kahe nai, Pathen jong kahe nai ta, khatcha cha a Pathen natong dinga kipan ding kium lou. Apenthahna podoh ding kium lou chu iti hithei ding ham. Jonah jong chu Pathen koma kitem a, Nineveh khopi ni 40 sunga abung kale um ding, kasuhmang ding ahi, gaseipin ati le henge ta chi lou. Ani veina kou kit a sol kit le, ahi chea chu lhai pumpum a che a, asap ta chu. Ahile chea chu ipi ti ham, ajam sunga Pathen asolna le Pathen angansena bol lou jeh a chu, kong sunga chu, alup sunga chu ipi atoh ham, Tarshish langa jam a chu, kong sunga mipin kichat tijat natoh a, kong kinoh a, anei agou jouse twi lah a lelhah uva, kong sunga mipi chu jan in genthei tijat nathoh chu koi jeh ham, Pathen thupeh nit lou, Pathen asolna che lou, thumang lou ipu Jonah jeh chu. Jonah jeh a chuti chu. Tunang pate tampi Jonah i um diu katahsan e na. Imin jong Jonah kisah mong mong chu sah lou ding chi. Evangelist pu hi ama amitmo jeh a kisa ahipon. Apan ama amitmo jeh a amin hi Jonah asah. Khatvei a chun lahdohna hung nei in, tapan a nakou talou diu ahi atin. Kei jong kakipah lheh uvin. Katupan jong Pupu Thanglensei ati ahitai. Jonah kalahdoh ahitai. A Jonah hile mi chuti jam jam ta ding. Abang le Jonah toh kilou dih dih jin, Pathen in ajep jin. Jonah jeh a chu genthei chan ithoh u tam na le, akong sunga toh ho tunia, Jonah tabang in nam va ama le, nampin genthei ithoh diu. Anam johdoh. Anam khankho ding gel lou, ama sum mu ding kigel, ama khankho ding bou kigel tampi um chu la. Ningkum thuphon tilin kaseidoh hon pon. Sum gu nei jouse hung sei. Crore 7 mi khat in akilah, khat pan crore 5 akilah, khat nun crore 10 akilah. Amaho hin nikho khat le nanam u ajohdoh ding, nagam dalou, nakanau, namitlhi lonnau hi, amaho jeh a, hung kile bungbutun ding, natup nadei jong, nadei bang uva namu thei lou diu phat hung lut ding ahi. Ahi chun nanam u nagam u johdoh ding, Jonah tabang a, nam kangailui ta, Pathen kangailui ta, jam ho jeh a, genthei nathoh diu ahi ati. Isah ina khu, nidang le lai ngana kakeu jeh a, lhai tou a kadal tou le chulai muna chu chu asei. A crore amu phat le, anam iti ham gel talou. Delhi langa in khat kichoh ding, Lamka langa khat kichoh ding, Bombay langa khat kichoh ding, chate school kai Shillong a thah ding, chubou chu chu target nu. Hiche chu nam ngailu hilou, Pathen ngailu hilou. Inam u adamna dinga jong, nam kong tol hon jong, Jonah banga itol khel lou diu ahi. Amen. Pathen thupeh nina itol uva iche u angai e, khuti le inam u dam tante. Inam u dam ding khuti le. Phung le chang jong ve pou tin, sum le pai jong ve pou tin. Nam adam a pah banga ilun uva. Tuna ache masa ho, thisan jal a chu, ahing nalai hon, chomkhat beh, Pathen athangvah ding chu thupi hilou ham. Ihaimil thei diu ham, haimil thei ahipoi. Hia tunin Jonah jong chun, Pakai in asolna jon talou a, ajam jeh a, kong sunga tou jousen genthei athoh. Tuna nampi gentheina kong tol hon, Pathen hetpuma tol ngai. Nam natoh hon Pathen hetpuma atoh ngai. Nam pasal jousen, driver nahina kihetna uva kong phatah tah natol diu ahi. Insung hi sochatna kong tol nahiuve. Insung kong tol le sochatna kong tol nahiuve. Amen. Natol tolna langa chu che diu ahi. Sochatna kong nikhat kaltou ding. Hoilanga itol lha ta diu ham, naho kigel dan hita. Pamang ho, Pakhai hon jong hoilang nadoi uvam kivet uvin lang. Nala langa itol lha diu ham, Tuitha langa itol lha diu ham, hoilanga itol lha diu ham. Sochatna kong tol dinga Pathen in tuna pate ingansei u ahi. Inam pumpi uva pasal jouse Pathen phatthei boh piu hen lang. Pu Jonah banga jam lou dingin, Abraham banga kitah tah a Pakai toh kinaicha um jing dingin, Pathen in phatthei boh pi tauhen, kakipah e. Ole. Sot lou chai bonchauvin kipa thu seiu tin Pathen koma. Inam sung uva pasal pha kidei in, pa pha kidei in, chapa pha kidei in, adeh nute chaten. Hijeh chun, tuni nam kong tol ho ding le, lhagao kong tol ho ding le, insunga sochatna ding kong tol pate ho ding abonchan, Pathen koma panpina thum utin, taochaina evangelist pan in neipeh tauvin te, abonchan nana tao te. In the name of Jesus. Hepa, kakipah uve. Jesu thisan. Jesu thisan. Hallelujah. Hallelujah.